Nama saya Fiona Ratna Dewanti, kelas 12 TMPO, absen 35. Blok silinder. Blok silinder ini adalah perangkat keras komponen yang memiliki peran yang vital, terbuat dari besi yang terstandarisasi. Blok silinder berfungsi sebagai meletakkan berbagai komponen mesin lainnya. Kepala silinder. Kepala silinder ini terdapat peran penting yang berfungsi sebagai tempat pembakaran yang melibatkan bahan bakar dan udara yang terkompres. Batang piston. Batang torak ini adalah jembatan penghubung antara piston dan poros engkol. Poros engkol memiliki tampilan fisik memanjang dengan pot besi yang saling berhimpitan, berfungsi sebagai penghubung gerak naik turunnya piston. Penampung oli. Penampung oli berfungsi menampung oli ketika mesin sedang berjalan. Bahan terbuat dari besi tipis namun memiliki karakteristik material yang kuat. Klep atau valve berbentuk seperti payung dengan besi pipi di atasnya. Komponen yang tidak ketinggalan untuk dibahas, berfungsi sebagai jalan keluar masuknya uap hasil pembakaran dengan cara membuka dan menutup. Flywheel atau roda gila. Roda gila pada mesin ini berguna untuk menyimpan tenaga di dalam mesin. Timing gear memiliki bentuk seperti roda bergerigi. Timing gear memiliki fungsi sebagai pengatur ritme penginjeksian, proses pembakaran bahan bakar, serta pengatur klep untuk membuka dan menutup. Sekian, terima kasih.